Dua golongan kalah. 9, 8, 7, ada 5, Bapak Budi. Alam 1. Aduh, dia bunyi. Toko Alam 1. Operator ini Anak feedback, Sakti. ya. Nomor 10 Paku Alam Kapten Haji Sugi Tomada Lama Paku Tengah 5 Prabu Muda vs Roda Gila. Roda Gila aman. Prabu Muda Prabu Muda sama-sama aman. Aman. Prabu Muda aman. Prabu Muda aman. Sama-sama aman. Tuh. Prabu Muda Kapten Agung Ferry Asri. Awas, jadi boleh. Kalah jengking aman. Kalah jengking aman. Ayo merah. Ayo merah. Bintang tamu. Bintang tamu. Kalau jengking aman. Bintang tamu ayo mundur. Belum aman itu. Sama-sama aman. Kalau sini boleh. Berapa kepada abang. Bintang tamu. Nomor saya bintang tamu 1 ke Pilkada sekarang aja Pamekasan. Semakin nomor 13 Amoso nomor 8 Angka Merah. Sama-sama aman. Bintang Madura Tokang Pelor. Sama-sama aman. Tokang Pelor tuh. Nomor 15 Tokang Pelor Kapten Harus Balulu Putra Gades Kulingan. Semakin nomor 19 Samus An 7 Adam 5 Bapak Budi Beton Balap Amuso Naga Emas. Aman.
Naga Emas aman. Beton balap. Naga Emas aman. Ayo beton balap. Naga Emas aman. Sama-sama aman. Bapak Budi. Putra Kades ke-61 mundur 50 40 Pak Kades Rarek siap Evika nomor 2 Amoso nomor 3 Surya Loka Amoso Jarum Mas Pak Deren apa nonton dia? Oke. Coba. Babak kedua golongan menang Surya Loka VS potong ada kenapa patah oke ya dikasih nanti informasinya ya 9 8 7 ada 5 sama-sama aman 7 Alisari 3 2 1 Hajar Bos 9 8 7 Adam 8 bongkar Hajar Bos bongkar sama-sama aman bongkar aduh Kasi ya. Pwede na akiwan. Kulan malas. bongkar Terbalis yan yun. awas Hajar Bos aman bongkar sama-sama aman juli-juli boleh Merauke dompet Hajar Bos halo Naga Emas Bintang Samudra
Bintang Samudra. Bapak, mana ini Bintang Samudra? Bintang Samudra Kapes Tepi Barat disponsori oleh Budak Ratu. Merauke, Jolikudibara, Poto Sukalaman, awas, Nagamas, Bintang Samudra, Bintang Samudra, aman, sama-sama aman. Salam Tambora Semenang. Nomor 10 Nagamas Ketua Haji Yusuful Waru Pamekasan. Bintang Timur Korban Perasaan. Lembang Murah. Amo sudah bertemu Hajar Bos. Ketua Haji Oswa Gelis Pamekasan. Itu mungkin Timur asal Lembang Putih. Aman. Haji Oswa Gelis Pamekasan. Korban perasaan ternyata. Korban perasaan Ring Sampang. Untuk 3 menit tersisa 2 menit untuk pelepasan. Ote door to door. 1 menit tersisa sekarang. 61 mundur. 5. Hajar Bos wis gelombang. Awas. Oke bela. Bapak Budi. Sama-sama tidak aman. Mari menturun. Mari menturun. Ada rem. Tak pergi lah boke aman. Ayo bote. Sama-sama aman. Jadi gue dimulai tuh. Semenang nomor 10 Gelombang Laut Jawa Ketua Haji Nur Effendi baru. Suruh meko taruhan Helmi deh. Wah, ke. Sebagai nomor 2 Koromoso nomor terakhir di belakang babak kedua golongan menang. Siap asal Lembang bola. Amoso nomor 4 Lekor Laskar Ronggo Sukawati. Laskar Raden Ronggo Sukawati. Kang. Waktu sudah berjalan 3 menit tersisa 2 menit untuk pelepasan. Raden Laskar Ronggo Sukawati. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Oh, sip. Merauke. Satu menit tersisa sekarang. Oh, bom baiklah. 10, Sangkuriang. 9, 8, PS Raden Laskar Ronggo. 6, 7, 6, 5. Sama-sama aman. Merauke. Bote. Jolikudibara.
Indonesia